Molweni namgelekile nonke kwezi Chisebe Entertainment guys kumanzi phansi ziyakhala eMzumbe. About a week ago bekhona ke allegations oba uMakhumalo noTata uMusa Mseleku have divorced. Zisuka phi na as allegations eqala obviously kwi episodes ezidlulileyo from Uthando Nesithembu whereby uTata uMusa Mseleku ke bexelelwa ngu fifth wife ekunguSamke uMakhwela into ba upregnant. If viewers were so angry at the fact that uSamke ukhulelwe kuqala kunoMakhumalo, so khumbula ke uba uMakhumalo yena she can get pregnant via IVF, of which uTata uMusa Mseleku kudala emalela uba makayenze. So if viewers were very heartful into ba njani uba ukhulelise uqale ngoSamke before nenze iIVF noMakhumalo, they were 100% against londo ke eyenzwe ngutata uMusa Mseleku. So ekubeni angry kwabo ke baqale bedibanisa into ba uMakhumalo needs to leave this marriage. Number one, we provide she can do way better by herself. Akamdinga uTata uMusa Mseleku. Now that khona uMakhwela, they even went on Instagram but hayibo nibonile into ba uMakhumalo ususe uMseleku sengoku senguthobile Makhumalo okanye sengithobile Khumalo kuphela. So that means that they are now undergoing a divorce ke sana, and abantu they were so happy. Yaqala ku Twitter, yasuka ku Twitter lo ndaba ye divorce yaya na ko Facebook. As a result ke iDrum magazine ya decide interviewer uMakhe, and this was her response guys. Uthi I genuinely have no idea where these rumors of a divorce are coming from, as I didn't tamper with my Instagram. And abantu bathi hayi kaloku nako etshintshe phaya ku Instagram from uThobile Khumalo Mseleku. Wathi Thobile Khumalo, it means they are gone, or rather she is gone. It means that she is gone, she's no longer there. Uthi I didn't tamper with my Instagram page. Anything displayed there has always been there. It could be that people were not noticing that I wasn't using the Mseleku surname on my Instagram, and despite that my Instagram account is a verified account, so I can't make changes anyhow, and it was verified with my surname as Ukhumalo and not Mseleku. Moreover, if I change my social media profiles, I believe I'd do that to all of them because my Facebook account is still Makhumalo Mseleku. It hasn't been changed. Yeah, understand. So kahle uthi uMakhumalo akho divorce na inuka yena nomyeni wakhe are still pretty much together. Okay, so enye into ke ebenifuna uba siyithethe guys, ndibone kuMamgobhozi ke le video lena, and I like indlela I approach ngayo nami ndazenzela ke i-research encinci. Nangu uTata uMseleku reveala intoni igender yomntana wakhe noMakhwela unintentionally and accidentally. So ngicela nimamele hayi ukuthi uzothiwa angithi amadoda sonele bonke labantu, kanti manje kuba amadoda akasonelile. Yabo mina nginengane ezu7 zamantombazana fanele ngiyithande, kusho ukuthi izothanda ubani mangabe ngingazithandi. Kodwa so ezo sonke sazi ke guys into ba uNdlunkulu uMacele unamantombazana ayi3, kule 3 ndibala noSinemseleku, right? And then sibe noMayeni unomntwana oyi1 oyintombazana, and then sibe noMangwabe uMangwabe unabantwana abayi2 bamantombazana, then uMakhumalo unomntana oyi1 wentombazana. So uTata uMusa Mseleku xa isithi ndinamantombazana ayi7 that I have to protect, in a way is telling us that uSamke uzale umntwana oyinkwenkwe, you guys, right? And obviously le video lena ithathwe ngoku ngoApril, sekukudala uSamke etetile. Even uTata uMusa Mseleku noSamke have posted pictures zabo ku Instagram but later on deleted them. Apho ke uSamke ebonakala khona uba she has given birth. Kuthiwa ke igama lomntana kaSamke ngoNhloso. uTata uMusa Mseleku ke amagama akhe are very strong. Yeah, understand. So kuthiwa igama lenkwenkwe kaSamke wife number 5 ngoNhloso. So a huge massive congratulations to them. Abantu abaninzi bathi that is why uTata uMusa Mseleku emthanda kangaka uSamke, because inye kaloku into ayifunayo uTata uMusa Mseleku ufuna umuntu ozokhiqiza abafana. He wants more boys so that ezokhulisa ke the Mseleku surname.
You understand? So yeah, okay, guys, nazo indaba of the hour. Your thoughts must engage and sonibona on the next one. Bye.